Честит рожден ден и през следващите 100 години много успехи, проекти и нови приключения. За вас, Цвете от България! Čestit rođen den, prijatelji! Pozdravi od Bulgarija! Feliz 100º aniversário da sua escola. Feliz aniversário. Saudações do Brasil. Happy birthday from your friends in Canada. Joe Scheich here, principal of River Heights Public School with the Thames Valley District School Board, wishing you all the very best on your 100th anniversary. Congratulations to the administration, the staff, the students, and the entire community. 100 years of academic excellence for that wonderful country of Croatia. Congratulations from Canada. Keep up the great work. Дорогие наши партнеры, мы поздравляем вас со 100-летним юбилеем. Счастливого вам юбилея! Привет из Эстонии! Palju õnne 100. sünnipäevaks tervitused Eestist! Ogulina, ich wollte euch gerne zu eurem 100-jährigen Jubiläum gratulieren. Das feiert man ja nicht jeden Tag. Auf alle Fälle wünsche ich euch ein schönes Fest, 100 Jahre, kreative Schüler, gute Schüler und angenehme Lehrer für die Schüler. Und ja, feiert schön und irgendwann sehen wir uns vielleicht mal wieder. Tschüss! Herzlichen Glückwunsch zum 100-jährigen Jubiläum vom Gymnasium Hahn. Čestitamo vam vašoj 100. godišnjici škole. Alles Gute zum 100-jährigen Jubiläum! Boldog 100. évfordulót! Boldog születésnapot! Üdvözlet Magyarországról! Üdvözlet Kisújszállásról! Felice 100° anniversario e buon compleanno! Tanti saluti dall'Italia, dalla scuola media Pace di Sant'Elpidio a Mare. Sveikinam mokyklą su 100-uoju gimtadieniu. Linkėjimai iš Lietuvos. Greetings from Lithuania! Hello! Happy Century School Anniversary! Happy birthday! Muitos parabéns! Greetings from Madeira Island! Mua. ¡Feliz 100 aniversario! Desde Valencia, España! ¡Muchas felicidades! Grattis till att er skola fyller 100 år. Hälsningar från Sverige. Happy 100th anniversary and happy birthday from Houston, Texas. I'm Shelly Sanchez-Terrell and I loved visiting your school. 台湾祝伯纳丁弗兰科班学校100周年校庆生日快乐 Nice yüzyıllara doğum gününüz kutlu olsun. Türkiye'den sevgiler. Felices 100 años al colegio, por 100 años más, saludos desde Uruguay. Kolleginnen und Kollegen, liebe Freunde, ihr seid schon lange keine Fahranfänger mehr. Und mit Knillrobotik und Doxaki seid ihr für die Reise in die Zukunft bestens vorbereitet. Dazu wünschen wir alles Gute und Čestitamo!